Guys, ketemu lagi di Selang Kreator. Sekarang gue mau bikin konten yang berbeda, part 3 ya. Dalam konten Kamus Bahasa Bekasi. Kata yang ketiga, Atop. Yang artinya sendawa. Contohnya nih. Gul, lagi ngapain lu, Gul? Buset, bocah, minum air doang kekuatan atop. Nah, sekarang kata yang keempat nih, Gul. Apa tuh, Kak? Dakom. Yang artinya tengkurap. Tengkurap. Contohnya nih. Gul, lagi ngedakom bae lu. Masih, Kak? Anterin gua ya ke sana ya. Ada duitnya nggak? Ada, ayo udah. Oke. Nah, Nah, guys, guys, ini kata yang kelima ya. Kata yang kelima, melongo, yang Yang artinya kebuka. kebuka. Contohnya nih. Dah, lelet banget si Eka. Mana mau kondangan ke Bang Tenjo lagi nih. Kak! Eka! Apa sih? Lah, cepetan. Ini kita mau kondangan ke Bang Tenjo. Tadi dulu apa? Oh, gua lagi mandi, Ge. Manggil-manggilin baik. Buru kehabisan satenya. Iya, udah tenang. Masa iya tuh sate udah habis. Lambat banget. Lalu ngapain naik? Itu pintu melongo. Tutup Iya ya. dulu. Guys, sampai di sini dulu ya. Episode selanjutnya jangan lupa ya ditonton nih. Pulang, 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 ada pulang, pulang, pulang. Salah lu harusnya. Jangan Terus? bilang gitu. Merat. Merat. Salah lu.